Dahil bagbalin yung oras kanya yung amin ay ating kakabsat nga sumubsubaybay tadi nga programa tayo Evangelical Ilocano Song Music Ministry. Lagi kan kanta nga naputar manibod lang karagiti obserbasyon kini eksperyensya nga naibase mo lang iti sa uni Apo Diyos ket ito'y magipaay iti panaka inspirar, mag-inspire, mag-comfort, magpatibker, mag-review karagiti banbanag nga masapol nga ma-review. Yang kastamot pen idanon na ti ayat ni Apo Dios kada tayo ayaten nga kakabsat. Ket sapol ako ta karagiti lugar nga dumandanunan dito yung programa ket maamuanda iti ayat ni Apo Dios ket awaten da dito nga ayat babaen maglaan kini Jesus Christ na isu iti nakaitungpalan na iti so amin nga karkariti Dios Ama. Ket sapol ako maayaten nga kakabsat tapatuloy tayo nga agserbi iti Diyos karagiti namatin ken karagiti saan pa nga namati iti Diyos tibiyag nga serbi kini Apo Diyos. Amen. So ti kanta nga nakantaan ti nga gundaway ket napauluan iti Puraw Abado. Diti nga kanta ket naputar nga mang-address karagitay nay nagtingnulag nga sumaklang iti altar iti Diyos. Ket amo nga dagiti daduma ket talaga nga imparparing tumanganda in the future husband and wife da dagiti mataduma nanabit nagdarasudos da ngem ayatan nga kabsat iti daytoy nga gundaway kayat kung may baga kanyayo nga iti soan nga banag ket mas mabalintay nga dawaten kini Apo Dios kani Apo Dios wadda ka kinkuana saan nga ited dayjay saan nga nasayaat kin ka. Ket tarigagay mo tinaimbag nga pamilya, naimbag nga relasyon, dawadan kini Apo Dios ngem kanrunaan na sika nga una ket naidapon iti biag mo kini Apo Dios. Amen. So dito nga kanta ket may paay kadagiti tarigagay iti naimbag nga relasyon. Amen. So praise God.
dito'y purawa bado. Sikat sumbat di dawat ko, kasta meten ka, puso taadwa, at may sa dawat ko iti nabanaswa, aywanan nata, pasigeda na yan ayat tadwa. Dawat ko iti nabanaswa, aywanan nata, pasigeda na yan ayat tadwa. Praise God. Sapay kumaayatin niya kakabsat, nga dinanunan dito niya kanta. Kang runan ng karigiti, agtartarigagay itinasaya at nga relasyon. Pasigurado kanyayo, nga maadaan kayo tinasaya at nga pamilya. No, ada ni Jesus Christ. Itibiyag, dagiti agasawa. Kadagiti man, adaanan iti asawa. Naglaslasat iti problema. Nalapit problema yung ibagat nyo, muna nilakay nyo. Ibagat kanya yung ada kinaputa yung may Yesu Kristo titulbong dagiti isu amin. Isot gapuna nga isu kadia dagbalin nga ama wano ulong iti pamilya. Ikagumaan tayo nga tarigagayan tayo ayat nga na Diyosan. Tatlo, kadagiti isu amin nga problema nga paglasatan iti daytoy nga biyag ket maparamot tayo kaputa ti ayat nga na Diyosan ket masarakan maawat babaen kini Jesus Christ. Ket siyempre ada antayo iti part masapul mo nga pagtulugan tayo dagiti bilbilin ti Dios. Amen. So my dear brothers and sisters, Aliga naman ito sa marunong kanta, sabay kumata, naka-inspira, ito nga kanta. Mabalit tayo nga i-share. Ngayon, ayatin nga kakabsa. Mabalit tayo nga i-share ito nga kanta, nga mag-encourage, mag-inspire, karang itigabayin tayo mo ng kakabsa tayo mo ng kapamilya tayo. Alawan lagi nga naman ito sa marunong nga kanta, at kikita tayo kamanan. Amen. Praise God, to God be all the glory.